Þessa braggafrjusunna og stráin og allt þetta og svo hafa svona akureyringar fengið sína skandala og það verið að tala sko að listasafnið hafi undirbyrðin listasafnið hafi ferð svo mikið fram úr áætlun og samkomi brúin hafi ferð fram úr áætlun og hof hafi ferð fram úr áætlun og svona því, svo hvað? Sko, ég held að allir með segja svo með listasafnið já, ég alveg sannfærið það Fúst, það ég held í sko, í listum þá þarftu og bara í svona byggingum og menningastar sem það þarf stórhug. Það þarf alltaf stórhug. Og það alltaf það sem að lifir. Og hérna og listasafnið á eftir að hafa áhrif langt út fyrir Akureyri. Af því núna það bara komið að ákveðin sko level að hérna að þekktir listamenn erlendir munu hafa áhuga á sína hérna. Og það þú veist það stækkar bara heimsmynd Akureyrar. Þannig að mér finnst þetta mjög mikilvægt og mjög mikil hérna vel heppnuð þessar endurbætur og þessi viðbygging og mér finnst þetta bara gaman að sjá þennan svona stórhug hér. Sko, í sambandi við þetta fór fram úr auðvitað það ekki gott og helmingi herra ekki gott og maður hugsar, þú veist, hver einhvern veginn ber ábyrgð þessari áætlun og það svona, við vorum að ræða hérna áðan sko að þú veist, það svolítið líka svolítið íslenskt að það einhvern veginn eins og ekki alveg horst í augu við hvað hlutinni kosta, svo þetta alltaf miklu dýrar að við erum alltaf jafn hissa. Þannig að þú veist, auðvitað er eitthvað þetta þurfa fólk þarf að skoða það bara svona í framvegis, hvernig að gera svona meiri, vera aðeins raunsæra í áætlunum, þó að kannski það líka hlut af því að fólk vill ekki gefa upp tölun eins og hún er að því þá myndi allir segja nei, að því fólki vexu í augum að þetta sé dýrt. En þetta mun skila sér margfalt, ég samfærðina. Við vorum að tala Eiffelturninn hérna áðan. Ég meina, hugsið ykkur. Þú veist, hann byggir, þessi maður, hann Eiffel, byggir hennar turn fyrir heimsýninguna. Þetta bara standi í tvö ár. Þú veist, París er búið að vera brjálaðir. Þið heldur hann að hann myndi detta hausinn á þeim. Og þetta var hrikalega stórt og ógeðslegt. Og þessi turn, hann náttúrulega er ekki búin að vera bara í tvö ár. Hann náttúrulega er bara merki Parísar. Og hann, þegar maður fer að skoða hann, þetta er stórkostlegt og bara, og maður hugsa bara hvernig getur ein manneskja verið svona stór í hugsun að byggja þetta og framkvæma það og hvað stendur eftir? Það stendur eftir eitthvað minnismerki alveg rosalega stóra hugsun. Já, kannski er það málið, það meina, nú afturlandi sammála það að Íslendingar kunni ekki að reikna. Við kunnum ekki að gera fjárhagsáætlanir. En kannski kunnum við heldur ekki að reikna sko virði. Nei. Að sko eitt er það hvað kostaði listasafnið, hitt er sko hvers virði er það? Hvers virði er það fyrir sko samfélagið hér, hversu virði er það fyrir landið? Hvers virði er það sem þú gerir en ekki bara hvað það kostar? En kannski við sjáum það heldur aldrei almennilega fyrir sko. Nei. Það eins og Marta segir auðvitað hérna hefur þetta og mun þetta hafa stórkostleg víðtæk áhrif út í allan víðan heim. En hérna, einnig eru sko innviðirnir og það sem að þetta hefur svo mikið áhrif á okkar bara uppeldi hér á Akureyri. Bæði uppeldi okkar með allra fólk sem að í raun og veru voru svikina svo miklu leiti sem sagt myndlist og sko þessa kennslu listir og að njóta lista meðan við vorum í grunnskólum. Þeim sem betur fyrir eitthvað aðeins að breytast. Og en hérna fyrir náttúrulega börnin okkar og þau sem eru alast upp í dag hversu mikið svirði það er að geta haft aðgang að svona stofnunum og svona frábæru menningastöðum eins og eru hér á Akureyri að það er náttúrulega eitthvað sem að mun bera Akureyri bæjarfélagið áfram til framtíðar með svo miklum glæsi brag því að þetta fólk, úlingarnir okkar sem eru núna ungskáldin okkar ungu myndlistamennirnir sem eru í námi erlendis núna, allt þetta fólk sem er að fara að taka við listalífinu hér á Akureyri, þetta er fólk sem er alið upp í gilinu. Og þau eru svo kraftmikil og það er svo mikill munur á þeim og kynslóðum á undan vegna þess að þau hafa haft aðgang að þessu og geta sem sagt nýtt sér það til framdráttar og til þroska og þannig munuðu skila til samfélagsins aftur einhverju stórkostlegu sem að yrði, já það yrði til en það var í miklu, miklu minna mæli ef það væri ekki svona frábært listasafn og leikhús og bókasafnið og sundlaugin og allt þetta sem við viljum hafa til að byggja upp gott samfélag. Það var kannski líklega að það að fólk komið þá aftur úr námi
líka erlendis eða það eitthvað við að vera heima hjá þeim sko. Það hérna það munar ofsalega miklu að hafa infrastrúktúr og hann ekki bara í stórum listasöfnum hann líka í kaffihúsunum og hérna og öllum litlu hérna einyrkjastofnununum og þeirður saman. Þannig að ég hugsa það hérna oft fyrir vestan og Ísafirði þaðan sem ég hvað mikill munur sko þegar ég var unglingur þá var einn pizzastaður sem var líka ballstaður og kaffihús og maður kom á laugardagskvöldum og drakk sér pöttu fullan og gubbaði í sófann og svo kom maður og settist það sem maður hafði gubbað daginn áður og fekk sér pítsu daginn eftir og það var einhvern veginn allt á sama það voru böll og voru stór eitthvað maður fór á sálina og slóst við bólvíking á helgum einhvern veginn og það var lífið og það var þú veist rosa rómantískt svona eftir á heikja en það var alltaf samt frekar trist hérna eiginlega hérna og í dag að þá er sem sagt sko þó að það sé færri frystihús og þó að það sé hérna færri sem sagt þannig stofnanir og ekki gera hérna til að lítið úr þannig rekstri heldur vegna þá skiptir máli en hérna en þó að það sé minna þannig að vera þá er miklu meira hérna menningarlega séð að vera og miklu meira einhvern veginn hérna já, meiri infrastruktúr fyrir það. En svo þetta með reynda líka í hug að í tengslu við það að þá samt kannski aðeins minni þá frumkvæðisandi. Mm. Vegna þess að strax eitt sem að infrastruktúrun gerir en að þannig kemur það ofan að þá þarftu minna að gera fyrir sjálfan þig. Mm. Að það var svo mikið, þegar ég var yngri, það var svo mikið að fólki sem var svona að stökkva til og halda tónleika. Mm. Það er bara eitthvað, nú langar mig rosa mikið að sjá Sigur og spila. Best ég hringi bara eitt símtal og sjá hvort ég geti reddað hérna, þú veist, einhverju, hérna, gömnum fristuhús og sal þegar það er að spila þetta ekki í gangi ennþá? Ekki grasrótin alltaf í gangi þó að... Sko hún hverfur inn í eitthvað, sko að einhver leiti þá var það sama kynslóð sem gerði þetta á Ísafirði og er núna haldið aldrei fyrir suður. Já. Og þú veist, hérna, og auðvitað það, þú veist, í einhverjum skilningi miklu stærra og miklu meira heldur en það sem var verið að gera. En það er einhvern veginn, það svolítið skrítið, það ennþá sömu höndunum, það bókstaflega sama fólkið að miklu leiti sko og var bara hérna nemendafélagsformennirnir þegar ég var í menntaskóla sem eru að sjá þetta og hérna að þá minkar sko kannski sagt, að yngra fólkið hafi minni ástæðu til þess að taka þetta í sinni eigin hendur vegna þess að það til staðar. Ég held sko að hér á Akureyri hefur sko hafa yngri kynslóðu tekið við sko og hérna verið með starfsemi með svona ýmist grasrótastarf eins og maður segir og hérna þannig að það vantar ekki upp á það, mér finnst það alveg, þetta rúlar einhvern veginn sko en það er satt eins og þú segir að þeir, hérna, það er eins og sko menningastarfsemi þroskist með þeim sem að sjá það sko í hvað Grasrótin verður náttúrulega einhvern tíma já, hún verður einhvern tíma natrjá og þá er hann farin að tróna yfir öllum öðrum já, nákvæmlega hérna, og þá verður að koma ný grasrót einhvern stær undir og það er auðvitað það sem stefnir að og það sem allir hérna, menningar aðlega stefna að einhvern veginn að ala upp fólk sem maður tekur við sko. Já, svo má líka að segja svona þessi menningabilding sem að vera á Vestfjörðum sko, sem að við sko, fer fjörð eftir fjörð sko, Patriksfjörði er það húsið Flateyri eða Blábankinn Þingeyri eða Blábankinn og Flateyri eða Lýðháskólinn að það líka þar ekki bara heima fólk í einhverju þrönguskilningi heldur breytingin sem að verða líka svo að það að koma fólk með alls konar nýjar hugmyndir og ferskar hugmyndir og sjá ný tækifæri breyta gamla beitningahúsinu eða gamla bankanum í sko stað þar sem að sko listamenn annað stað frákomin í samfélagið þar sem að sko fólk getur selt handverk það sem líkar að það halda bingo og kannski svolítið svona fjölnota sko. Og þannig að sjáum við kannski svona aðra kynslóð sem kemur inn þar sem að sko húsnæði skiptir máli sko já, og bara eitthvað eins og sko bankin á Þingeyri sem kannski ekkert sérstaklega sko listrænt hús í sjálfu sér það verður samt svona miðpunktur fyrir svo margt sem er að gera sko og maður getur spurt hérna á Akureyri sko hversu miklu máli skiptir sko samkomuhúsið bara þetta gamla fallega hús sem stendur hérna í bænum bara í því að sko það leikhús og Akureyri það verður að vera leikhús því að þú sko fysikali ertu með húsið já, þetta er náttúrulega bara þú veist samkomuhúsið bara eitt af þessum þetta ekki lengur til í Reykjavík ég meina Iðnó ekki lengur starfandi sem leikhús þú veist þetta svolítið þar og þannig að allir sem koma hingað og fara í samkomuhúsið þeir upplifa eitthvað þú veist af því þetta bara svo fallegt hús og svo mikil saga og merkilegt þannig að það er mjög mikilvægt að halda samkomuhúsinu áfram þó að
auðvitað séð í takmörk sett, skilur, þetta er ekki hinn hefðbundni svarti kassi, þetta er bara það sem það er, mjög fallegt svið, mjög fallegu salur. En svo náttúrulega er, þú veist, þannig að það er alveg, það er mjög mikilvægt og ég held að þeim sem svo nú erum við með sýningu sem er að draga að Reykvíkinga og ég held að það sé mjög mikilvægt að sé að við séum að mynda eitthvað raunverulegt mótvægi við Reykjavík. Já. Og að við séum að draga og það er menningi sem dregur auðvitað ýmislegt náttúra og ýmislegt sem dregur fólk að að sjálfsögðu en menning ekki síst dregur fólk að öllum bæjum og borgum og við finnum það bara sjálf sem ferðamenn förum til borga og viljum sjá menningu. Já, það er það sem ég leitum og eftir. Og hérna, og þannig að til dæmis í talandi um steinsteypu, ég meina bara eftir að hof kom, það hefur mikið breyst eftir að hof kom. Ég meina, ég man hvernig það var þegar það var ekki hof og ég meina þetta er bara, það bara þýð það að það kom alls konar tónleikahaldarar hingað. Já. Stóru, með stóra viðburði sem það hefði aldrei geta komið með ef áður fyrr. Sem að bara opna svo marga möguleika og þetta er svo marg, hérna, ruðningsáhrif sem þetta hefur. Og ég held að með grasrótin, ég held að grasrótin, hún lifir alltaf. Af því sköpunarkraftur mannsins er svo sterkur. Já. Þú veist, og hérna, þú ert alltaf hérna, þú ert að byrja í listum, þá eru alltaf einhverjir sem eru einmitt í andstöðu við stofnaðinnar eða eru, þú veist, finnst það verið orða alveg bara sjúklega mainstream og þeir vilja fara alveg. Það er, ég meina, við horfum á stofnanir í leikhúsunum og ég tel bara sjálfum með því að þá eru þær miklu meira á svona hefðbundnari leið heldur en jaðarinn á að vera og hann er alltaf sá sem komið lengra. Það er alltaf grasrótin sem ýtir hinu áfram. Já, já. Hefur alltaf verið og mun alltaf verða og maður veit að bara í leikhópana, þeir gera tilraunir, mjög mikilvæga tilraunir og þessar tilraunir leiðar farin stofnanirnar, þá er það orðnar eiginlega meistinn, þá fara bara allir á launin sín og bara allir einhvern veginn inn í kerfið, skilur, og þá bara byrja, þá heldur grasrótin áfram ennþá lengra, sko. Þannig það hefur verið svona normið í listum hjá okkur allan leiklistinni. En það er eitthvað samt í því sko þó ég vil nú ekki gerast talsmaður sko hérna leiðans og fábreytninnar hérna þá dettur mér í huga það sé samt sko það er eitthvað sko sem gerist sem ég hugsa sko maður hefur bara áttur til með börn sem að þú veist þegar börnum leiðist það fara þau og finna sér eitthvað að gera. Já. Ef þú fá ekki sjónvarpið og fá ekki símann og fá ekki sem sagt hitt og þetta sko þá finna þau sér endanum eitthvað að gera. Það tekur þú veist það tekur alveg 3 daga af væli og hérna, þú veist, akkur má ég aldrei gera neitt áður með að leifa. Og svo hugsa maður sko það annars vegar og svo hins vegar eitthvað eins og hérna sem sagt pönksenuna á hérna bæði í tónlist og í fatahönnun og öllum fjárunum í Englandi þegar hérna atvinnuleysið hérna gengur og kreppan gengur yfir hérna í Englandi að það verður ofsalega mikið atvinnuleysið, það er ekkert við að vera, þá er engin pening til að gera nokkuð skapan hlut og þú veist maður með óhemju af ungu fólki sem bara stendur og þú veist borar í nefið og fattar svo allt í henni, þú veist að ég get haft þetta að atvinn nánast sko þú veist við hengjum í gítar og þá get ég hérna og það verður eitthvað, þá verður til einhver alveg æðislega brjálaður heimur og þú veist að það er ekki sko þú veist án þess að ég vilji gera sko talsmaður atvinnuleysis fábreytni og leiða að það er samt eitthvað sem að þú veist maður vill kannski líka standa vörðum það maður sé ekki ofmettaður einhvern veginn sko. Ekki það ég held að við séum alltaf ofmettuð heldur á landsbyrðinni sko. En ef við tökum þetta skrefinu lengra þá hérna hef ég einmitt heyrt það að fólk sem er í einangruðum hérna aðstæðum til dæmis í fangelsum og hérna sjómenn sem eru kannski lengi sem sagt út við sérstaklega hérna fyrir þó nokkrum árum þegar voru þessi galegu skip sem að voru í 30 voru í 3 mánuði sko úti flæmska hattinn og svona eitthvað að þá var það fólk sem hafði eitthvað skapandi element sem að lifði best af sko þeir sem gátu verið að skrifa eða semja tónlist eða mála eða eitthvað sem hafði einhver skapandi element það voru þeir sem að lifði best af svona einangrun sko svona fangavist í raun og veru sko. Já, já. Þannig að hérna þá sér maður sko til hvers fólk grípur þegar að í harðbakkann slær sko. En það var alltaf það, Bubbi kom nú ekki á sjónum en hann kemur úr verbúðunum. Já, já. Ekkert ólíkt sko. Eitthvað svipað, já. Óhemja hérna af rosalegum listamönnum og þá náttúrulega ég mann bara eftir því sem krakki maður hérna hvað maður sá mikið á sjómönnum bara að bera kassagítar út í bát. Já, já. Þeir voru að fara að sjó, þú veist, kunnu kannski ekki endilega mikið meiri vinnukonugripin. Nei, þú ferð út og svo hefur þennan frítíma og þú nennir ekki að hanga með köllunum hérna allan sólarhringi. Þú ferðu bara inn í hérna. Og þá getur þú farið í þinni. Inn í kóju og ferðu og guttlar sko. Já. Það verður til eitthvað þar sko. Já.
Það er rosa mikilvægt náttúrulega líka mun að það líka listin er ekki heldur bara, þú veist, hérna, þú veist, atvinnu listamennirnir eða þeir sem fara til útlanda í skóla, þeir eru líka rosa mikið bara það sem að allt fólk gerir og hver meinast að deyja einhvern veginn, sko. Bara hverstags. Já, ég meina, leikhúslíf hér á Norðurlandi er mjög öflugt í áhuga manna leikhúsunum, alveg rosalega. Þú veist, það mikill áhugi bara á leiklist og fólk hefur bara gaman að því að leika, þú veist ekki að vinna við það. En kannski getum við horta á þetta svona, sko, en auðvitað var það þannig, meina, alla Íslandssöguna þá hefur þetta verið menning í lífi fólks á sama háttin sem er alltaf verið, börnum er alltaf verið kennt og er alltaf verið hugsað veika og allt þetta, sko. Munurinn kannski sá þegar við förum að byggja þetta upp sem stofnanir, sko, en þá erum við auðvitað bara þetta litla fátæka bændasamfélag og við byrjum á einum stað, að byggja upp Reykjavík sem bæinn sem getur flutt þetta svona annan level sko. Þannig að þar setjum við upp sko byggjum við upp almennilega skóla. Þar byggjum við upp sjúkrahús, þar byggjum við upp þessar stofnanir allar. Svo þegar að tíminn líður og fólki fjölgar, menntunarstigið hækkar og allt þetta, þá fer þetta að dreifast og þú við nú njóta allir heilbrigðisþjónustu. Það njóta allir sko háskólamenntunar, meira og meira það háskólamenntun fleiri stöðum, þar fjarnámi, þú getur stundað háskólana hvar sem er. En kannski mjög lengi var samt menningin kannski það sem var síðar, svona þessi formlega í strúktúru kringu menninguna, listamenn sem ætla að lifa á listinni, verða að vera í Reykjavík. Svona var þetta, þetta er svona síðast og kannski var þessi, sko, þessi leiðindu umræða sko 101 latti, lepjandi, en kannski var þetta líka bara endurspeglun á því að það var svona þetta óþol. Gagnvart því að menningin væri svona centralisir við ennþá þegar allt annað var komið út allt land og kannski erum við pínum að sjá núna þessa dreifingu þar sem að sko ég held að fólk vill hafa list í lífi sínu en þú vilt hafa leiklist hjá þér, þú vilt geta fara, það ekki nóg fyrir það að vita já, ég sem Íslendingu getur verið stoltur af því að í 500 km fjarlægð gott leikhús þú vilt hafa leikhús eða þú vilt hafa rithöfunda sem að skrifa líka þinn veruleika þannig að þetta kannski breytingin sem við erum að horfa á. Já, já, ég meina, ég held að það sé margt í þessu, sko. Ég held að það sé líka, þú veist, auðvitað bara það að safna saman því allir landsmenn á þessum túninu þarna fyrir sunnan. Það bara, og það náttúrulega bara ákveðið vandamál. Hvað eru, þú veist, þannig að stjórnvöld hugsa bara, þú veist, það er svo fáir þetta, þú veist, það fara að byggja leikhús, hvað er fyrir, á Ísafirði og hvað fyrir hverja, þú veist, örfá ræður, þú veist. Þannig að og meina það eru tvö leikhús á sama blettinum í Reykjavík, bara risa stór. Samt er á sama tíma þú veist náttúrulega er bara ungt fólk líka að fatta það að það ákveði lífsgæði að vera ekki Reykjavík. Maður uppgötvar það núna þegar maður kemur norður. Hvað það Reykjavík hefur breyst mjög hratt og orðið mjög bara mikil streita og mikil umferð og þú veist það bara miklu meiri streita þar heldur nokkurn tíma hér. Þannig að ég held að sé og það komin andstæð hjá vissum aðlum að vilja fara aðeins svolítið tilbaka. Og fólk að sækja í svolítið óhefðbundna staði, opna kaffús og einhverju svona gömlu bóndabíli eða eitthvað skilur sem er eitthvað allt annað, upplifa lífið á annan hátt. En við stöndum alltaf fram fyrir þessu að, hérna, að við erum með, þú veist, Reykjavík sogar ansi mikið til sín. Og bara með nógu marga til að halda þessu uppi. Og Akureyri svona næsti bær við og það þarf að fara að efla það meira því hann hefur möguleikana. Það þarf líka sko land til þess að sko þú veist með bara meltir fyrir sig hvað þarftu til að eiga þjóðmenningu. Það hérna þú veist það eru í þessum litlu löndum mínum með Íslandi og Færeyjum og þú veist erum komin í þetta sem er náttúrulega bara mikró hérna land eiginlega. Þá lendum við oft í því vandamáli að vera með einmitt eina höfuðborg þar sem verður þar sem allir þurft er einhvern veginn í sama veruleikanum. Það vakna allir í sama veðrinu, fara á sama kaffihúsið og svo framvegis og það sem gerist einhvers konar, þú veist það allir í sömu samræðinni. Það sem gerist að þú endar sko í svona fagurfræðilegri einstefnu. Hér eru við öll saman í liði, við erum öll að fara í sömu áttina. Það sem gerist í aðeins stærri löndum og þar geta verið mikið stærri. Þú erum bara að fara til Noregs eða Svíþjóðar og þá ertu komið með sko, þú ert með Stokkhólm en þú ert líka með Malmö og Gautaborg. Og það alveg, þú veist, og þar fólk, þar eru aðrir rithöfundaskólar, þar eru önnur leikhús, þar eru aðrar kreðsur sem eiga, þú veist, vita alveg af kreðsinn í Stokkhólmi en ekki bundin inn í. Það þýðir það að fólk að stefna í einhverja aðra átt, sínar eigin áttir, þar að þróa sínar eigin samræður sem síðan rekast á við samræðurnar í hinum borgunum. Og þá býrðu til dýnamík.
og það er svo sem sagt þá það er svo mikil þá ertu kominn með þjóðmenningu þá ertu annars ertu bara annars erum við bara borgríki annars hérna þetta nefnilega hérna það sem að mér finnst svo mikilvægt einmitt að hafa þennan suðupott í Reykjavík í 101 alla þessa latti lepjandi ég held að það sé rosalega mikilvægt og hérna bæði fyrir aðra sem eru ekki þarna í 101 að koma þangað og upplifa það og taka þátt í því sem að þar að gera og að gerast og svo líka náttúrulega sem að ég verð mjög mikil vör við og sérstaklega eftir við byrjuðum allir uppbyggingun hérna í listagilinu hvað þessir latti lepjandi hafa bara rosalega gaman að koma til Akureyrar eða jafnvel Siglufjörðar eða Ísafjörðar eða hvert sem að bara drekka venjulegt kaffi og með mjólk og móla og hérna. Ekki lengur. Ég held að hérna nú þetta allt bara fín kaffihúsinu. Já, kannski, það ekki að hægt að fá þetta lengur. Móla kaffi. Þetta venjulega kaffibóðunum í vaskin, sko. Ég held að þetta sé mjög góðu punktur hérna með, þú veist, þetta hafa þess að skapa þess að dýnamík og það þannig held ég að stjórnvöld aðeins að klikka, fatt ekki alveg sko að ef að þú setur svo pening og eikur, þú veist, svo til dæmis, ég tala bara fyrir mína stofnun, Leikfélag Akureyrar, þú veist, ef að þú merksýgur hana, þá náttúrulega kemur enginn að vinna þar og það verði engin ruðningsáhrif, það gerist ekkert. Ef þú hérna, ef þú hins vegar setur lyftirinu upp, eins og lyftir þjóðleikhúsi, bara lyftir henni upp, að þá mun það hafa þau áhrif, að það fer fólk, þanga ekki bara til að horfa heldur líka bara fólki sem mun vinna við húsið sem hérna sem á öllum deildum það hefur rosaleg áhrif bara á hérna stækkun samfélagsins ef landsbyggðar pólitík ég meina ef við byggjum eitthvað upp þá verður líka að þú veist ekki bara já engin annað við gerum ekkert við ætlum bara að hafa þetta 40 milljónir skilurðu það bara þú veist þá gerist heldur ekkert Þannig að þú veist, þetta svona algjör og auðvitað eins og með listasafnið, þegar það orðið svona stórt, þá mun það þurfa meiri pening. Já, það einhvern veginn, það kallar á það. Þannig að það mun þurfa að lyfta því upp sem er gott. Já. En það eins og þú voruð að segja hérna, að það ásókn ungs fólks í að koma, að fara út úr Reykjavík og koma út á landsbyggðina og taka þátt í þessari uppbyggingu sem að vissulega mjög mikil ekki bara hérna Akureyrar á mörgum smærri stöðum hér allt allt land. Já. Og hérna það hefur alveg verið svona síðustu minnsta kosti mjög áberandi síðustu svona 10 ár að hérna ungt skapandi fólk að koma sér út á landsbyggðina vegna þess að það náttúrulega svona með miðað við höfðatölu og þannig að þá náttúrulega hver einstaklingur svo ofboðslega mikilvægur í svona litlum samfélögum og getur haft miklu meiri áhrif í raun og veru sko. Þannig að við svona manneskja sem eini í Reykjavík, hún tífaldast þegar hún komin til Akureyrar og svo 70 faldast hún ef hún fer eitthvað lengra, Dalvík eða Siglufjörður. Þannig að það, hérna, fólk sem vill láta að sér kveða, það hefur svo góða möguleika svona út á landsbyðinni. Sko. En kannski eru við líka, þetta svo sem ekkert sér Íslands, þetta svona þekkt stef að listamenn sækja inn á svæði þar sem að fasteignum verði lágt. Kannski það sem iðnaðinu farið og það verður til eitthvað nýtt og skapandi og spennandi. Og þá koma næst svona, kemur svona unga professional fólkið sem á peninga og vill vera nálægt listamönnunum og svo kemur fólk með meiri peninga og smá saman hækkar fasteignaverðið og endanum springur eitthvað og listamennir eigi gefnað að vera hérna lengur og fara eitthvað annað. Þetta gerist alls staðar. Þetta gerist út um allan heim. Og við höfum þetta séð að þetta gerast, ég meina þegar ég var krakki þá voru var fasteignaverð lágt í Þingholtunum. Já, það voru bara fólk og fólk sem átti gefnað að búa annað staðar og svo gerist þetta og menn hafa kannski verið að horfa á það að þegar að 101 lendir í þessari krísu sem í núna sem svona velmegunarkrísa. Að fólk á ekki efnaði að vera þarna og samfélagið hefur breyst og það eru túristar um allt og allt þetta. Að þá kannski sjá menn sem að sjá ekki út fyrir borgarmúrana hugsa sem svo nú hljóta listamenn allir að fara í Breiðholtið. En það kannski ekki það sem gerist. Það verður kannski frekar staður eins og Ísafjörður með sín gömlu hús og sín gamla miðbæ og láttfasteignaverð og allt þetta sko. Þannig að kannski erum við bara að horfa á ákveðna þróun sem að við séð gerast annað staðar en við kannski byggust ekki við að myndi verða nákvæmna svona. Ég vissum að fullt að leikhúsfólki myndi vilja flytja til Akureyri ef það væri, þú veist, fengi vinnu og hefði, skilur við, gæti verið hérna. En ef það eru, þú veist, ég get ekki fastráðið til dæmis, þá bara, þú veist, þetta er takmörkunum háð. Ég vissum að við erum komið það stóran bransa
að fullt af fólki til í að já, ég skal flytja með fjölskyldu minni í nokkur ár til Akureyrar og vinna hér. En það verður þá hafa einhverja hverfa. Það verður þá vera einhver stuðningur, einhver, hérna, einhver hvatning frá stjórnvöldum til þess að það sé hægt. Já. En þetta ekki líka getur verið kostur? Við byrjum að það saman við háskólan. Já. Og nú þannig að sko, eins og kollega mín við HÍ, að það svolítið þannig. Ef þú fær stöðu við HÍ, að þá ferðu bara út á líkbörum þegar það kemur. Já. Hér fyrir norðan mikil hreyfing. Já. Það er skemmt. Það eru sko brenna út á tveimur árum. Það eru sko það eru gamlir hundar sko sem eru búin að vera hérna lengi. En það líka mikið ungu fólki sem kemur hérna tekur fyrsta starf hér. Já, já. Og hérna í nokkur ár og fer svo fær stöðu erlendis eða fyrir eitthvað annað. Og þetta skapar mjög skemmtilegt andrúmsloft þegar þið haldið, sko. Já, já, já. Og kannski þannig með leikhúsi líka, að það ekki endilega bara slæmt. Nei, alls ekki, ég alls ekki. Sko, sirkulisjóna sem kemur af smæðinni, sko. Og ég alls ekki, þú veist, ég meina, við erum búin að fá núna til þessu auki fjármagn og þú veist, þetta allt annað líf heldur en hefur verið undar árum alveg klárlega. Þú veist, og við erum á leiðin eitthvað og ég held líka að það sé mjög mikilvægt að nálgast hlutina mjög pósitíft. Þú veist, það bara mín þú veist ég held að þú veist bara maður að sér tækifæri hlutunum en ekki eitthvað alltaf líka það sem vel gert og já og það bara mjög mikil tækifæri núna sem að ég held að verður mjög fróðlegt að vita hvernig við getum unnið úr á næstu árum ég held að fyrir leikhúsið og bara þú veist að byggja það upp og laða hérna fólk til sín og líka þú veist það líka mikilvægt að hérna að rækta þú veist hérna verðmætasköpun í samfélagi það mikilvægt að rækta fólk sem að býr hér og vill leggja til samfélagsins vill ekki bara kemur ekki bara í 2 ár og fer skilur af því að nú best að fara upp í Þjóðleikhús skilur allt í góðu með það en ég segi að það líka mikilvægt að byggja upp hóp af fólki sem að vill raunverulega hérna fjárfesta í þessu samfélagi og halda þessu leikhúsi áfram. Þetta má ekki vera brautarstöð, það má ekki vera að allir sé að koma nei, að fara, nei, sko. Nei, þetta, það er þessna sem mann langar til þess að byggja upp hóp og leikhóp til þess að því þetta er fólk, ég meina, leikhúsi eru að koma að fara, en það er þessi hópur, það er þessi listamenn, það er þeir sem að ber uppi hérna, leikhúsið og það er fólki sem að það skiptir máli að sé hér. En svo er það hitt líka, sko, við komum inn og aftur, sem einhver nefndi hérna, þetta með, sko, að hérna, sem að lýsa okkar veruleika, að segja okkar hver veruleikinn á hverjum stað, að þá getum við líka hugsað sko bæina eða staðina sem einhvers konar sko eldistöðvar fyrir listamenn sem þú síðan sendir annað til að segja sjóknar. Já, sendir að boðskap. Það sé ekki bara sko, sem sagt, hérna, maður hugsaði þessu sko, eins og hérna sem þú veist sem Ísfirðingur maður les bækur sem hafa gerst á Ísafirði og það er þú veist eitt er náttla stundum er staðhættir allir hérna á hvolfi og síðan náttla þú veist er búa oft náttla búa fictionalisera eða hvað það er sko og maður hugsar þú veist stundum líka bara hreinlega búa svona exotisera staðina rosa mikið maður er svo mér finnst rosa erfitt að lesa hérna sem sagt Ísafirða þríleikina Sjóns Kalmans ég bara geta en mér líður bara eins og það sé verða brjóta hér einhver Keflvíkingur hérna, að skrifa einhverja landpósta romantík sem að verður einhvern veginn sem er líka þú veist og líka því hún gerist bara í fortíðinni og þú veist og guð blessi Jón Kalman það þannig, sko en hérna en hún er einhvern veginn þú veist hún heldur áfram sögunni sko heimabæinn minn sem fortíðina og mér finnst hún bara erfið mér finnst bara hérna þú veist að heimabærinn minn tilheyrir alltaf fortíðinni er eitthvað mjög óþægilegt hérna og það þyrfti þá kannski einhvern sem að þú veist hérna ekki það ég ætli endilega að taka það að mér þó ég ætti kannski að gera það hérna þá þyrfti samt kannski einhvern til þess að segja þá einmitt sögu nútímann sko þú veist einhvern það sé ennþá líf þar sko það sé ekki eins og er þá er nú bara nánast engar sögur sem gerast sko þar eru eitthvað sem fjalla kannski eitthvað svona 10. áratuginn þegar allt var að drepast það er einhverar sögur sem að þú veist sem er hérna þú veist Bubbi að segja frá verbúðunum og svo er það bara þú veist hérna Jón Kalman og landpóstarnir hérna skafreiningur að heiðum Hallgrímur Helga sem er náttúrulega nýbúinn að gefa út bók sem fjallar siglingu einmitt já ég er ekki búinn að